Kigin ni, October ni 4. Tuni sim ding. Matthai a lian 2, a neu 13 pan 14. Tho in, naupang le a nu tonpih inla Egypt ah tai in, ci hi. Matthai a lian 2, a neu 13. Khualal Honpa. 1947 kumin Mangkangte khutnuai pan India a suahtak ciangin biakna thu hangin mi awn 15 val khualal khia uh hi. Tua buaina pen tuk hun, tui khan hun le natna kilawhna in siatsuahsak semsem ahih manin gambel mi awn khat val si hi. Leitung tangthu sungah mihingte pen suahtakna, lungmuanna le a nuamzaw ding cih tawh tangtawng pek panin kilalte hi. Kikhin kituah ding cih pen mihing sunga a omsa pianpih hilphawnna nam khat hi. Lai Siangtho sunga etsatna a minthang pen ahih leh Hebru mite kamciamna gam a zotna tangthu ahi hi. Khualalna cih pen Topa Jesu nangawn na pengtuan lo hi. A ngek lai-in amah a that nuam Herod gal pan suahtak nadingin a nu le a pate in Egypt ah taipih hi. Tua tawh a kilehbulh khatah tanglai peka pasalnote a that kumpi gilopa kiang pan suahtak nadingin Israel mite Egypt gam panin kamciam gamah na tai uh a, Herod kumpipa kiang pan suahtak nadingin Joseph in Jesu le a nu Egypt ah taipih dingin sawlna na na ngah hi. Matthai in hih khualzinna pen Hosea a lian 11 a neu 1 sunga kamsanna ahi, Egypt gam panin ka tapa ka samkhia hi, a cih thu tangtung cih hong gen hi. Ahi zongin Jesu in mihingte tuah thute hong theihpih hi ci-a kiphawksakna zong hi pah hi. Eite in eite hong thei-in i nawkkhak haksatnate mah a na thuakkha Honpa a nei i hi hi. I haksat hun ciangin amah i zuan thei a, aman i thunget hong ngai-in eite tangin thu hong ngetsak hi. Khualalna cih tawh kisai mimal nuntakna hong bangci huzap hiam? Suahtak nading ahih kei leh lungmuan nadingin khualalte ading Jesu tangthu in tha hong bangci piak hiam? Kong itpa aw, lungmuan nadinga khe thawlthawlna ah a taite bittakin hong kepsak ta in. Amen.